Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Acmir, foila cúrut aijjar hóboror surki. Militariye parliament háli gorí dibou hoiyé, 5 bosóror bútore cánti aní faillé. Wabekor farailla ókkollói dola óiye hókumotor adikar ókkol. Maincór malsamana luksan gorí manúic gereftar gorér militari ókkole. Buddhist ókkole hoijja tuwar Thuor Wiratu Arkanot sófor gorí baade. Hóboror kúlasa. Aung San Suu Kyi'r 5 bosóror hókumotor amolot decót cánti aní faredde óile parliamentot honó bút sára 25% militariye zaga kobza gorí raikké de hín wafes di félaibou buli militari cif Jeneral Min Aung Hlainge hoiyé. NLDr hókumot pawarot aái baade foilabar militari cif Min Aung Hlainge híbar ofisot hóboror ijlas goijjé de híbar mazé hoiyé, decót siyasi bicí zorurot no, lekin cánti bicí zorurot buli Min Aung Hlainge hoiléyo aijja foijjonto decór bout zagat ocánti zari asé. Gelde 12 tarikor din binna 10 baze hókumotor hár dipartmentor manúic Hawar Bilor eskulot zai wabekor faijja ókkollói miting goijjé. Tuáñra duk foódde hín dekí añárattú fet furer, ziyánolla tuáñrare góror fise 2 lak thiañ adde 18 hóra zagar fúañti rasta adde oinno kessú lagedde híno diyum buli hoi Ruáingga ókkolore farattú niyolai kemp bañdí rakíbolla sail gorar. Adikar ókkolor miçá hotá faijja ókkole buzí fari, añárattú tuáñrar thiañ, zaga adde oinno modot ókkol nolager, sirif añárattú añárar asól bíçat zai faribár ejazot lagedde buli hoiyé de híyan mitinot házir accíl de Ruáingga ókkole hoiyé. Hókumote tuáñrare kemp bañdí rakíbolla plan goijjé de híyanolla tuáñrare tuáñrar asól bíçat zaibolla ejazot di nofaríyum buli hoi juab diyé buli mitinot házir accíl de maincé hoiyé. Añárare hókumote kemp bañdí rakíbolla plan goilléyo añára hín kobul gorí nizoré nize dukkót nofélaiyum buli Ruáingga ókkole hoiyé. Mongdor Boli Bazaror Cúnali Farat militari ókkol góli góror malsamana ókkol dhahañti gorí ar hodún báñgi súri félai honó hosúri sára tinzon manúic dóri loi giyói buli farattú hoiyé. 13 tarikor din binna 8 baze lóti 1 foijjonto militari ókkol Boli Bazaror Cúnali Farare gíri rakí 12 baze farat góli manúic beggúlunore góttu niyolai bilor mazé belor goromot síñat di baade militari ókkol góre góre góli thiañ adde mobail faiyé de hín loi félai baki dicci fatila ókkol báñgi di honó hosúri sára tinzon Ruáinggare gereftar gorí 24 nombor gáñthit loi giyói buliyó farattú hoiyé. 2012-r age Arkanot Ruáingga adde Mog ókkol fúañti táai aiyé de zagat dórmor hefazot goróiya koumi thuor hoi nam di Wiratur Mabatar atongwadi dhaáye Arkanot Ruáingga ókkolor hélaf hoijja tulí baade lóti Arkanor hálot aijja foijjonto cánti nái. Yar bútore Wiratu aró ek motto Arkanot sófor gorí Mongdok Butidongor Mogfara ókkolot thuor ókkollói alok alok gorí mitin gorí zaigói baade Bangladecóttu farai aiccí de Bangali thuor ókkole Ruáingga ókkollói hoijja tuwar. 13 tarikor din dinor 1 baze 10 zon lóti Bangali thuor ókkol nicá hái Londongor Átifarat góli bout dhoilla hóraf hotá ókkol hoi guzoijjé buli farattú hoiyé. Ókkol beggúlunore cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.